जैसे खेलाओ फिर सरकार बरकार साइजो खेले जुबो माइ कियाबा ओमफ्राय बहुत दिक्कत हो तो निसाखौ फुनायो मिसि निसाखौ ये जेरा pihak DPD buat laman ayak dengan nilai Hai guys, ang tini kasi video mas namba nung pungna bagay. Sing tini joto param barok jama kaya yakray salam jalaka yakray bolnay ka yakray salam. Warok tani joto jama kaya salam jalaka. Para hingkay halo sura para hinjago. Halo sura bo hinjago dulu mini hinjago. Ngayon kain para bo hinjago para bungkay tamo. Ang bay parangay dusta de bolo andra kalayo no district. Hingkay MLA MD Sirong Sahibo kuno David main bagay takto basa supay jak. Jerokhana school thanan bagai bazar nogo thanan bagai toi lamjai mathanga bati nor pike bati rubai toi tokai ain bagai chimtini jakrai salam jalaikat nong video jang kona nai di ang nong nai dasta pargo in video ngi nong phungna bai makhai mani sung kunun tabit bimaya sarkaro ja neta rong sai kunun main bai in video masamba nok an subscribe khai not all notification dal dadi joton subscribe man nai like comment share khai di nok video hamda ngiba nok bujiya ngai comment ngai sini ang comment di pai no sing tini wa tani bholeng naikha nok yakrai salamana nai di yakrai salam loja dukh malaka bes kost kai masalam dalaka faidin sing dini bisi koksa ga in video sung nai na lesson behe yakrai salam dalai behe warok tanlai kha sing Nele de dol dol. Dini ke watak na yok kake ni mani. Imhajeng tak watan layo wa soi tilang jalai nai di dolong nok bo video nok last tak paro nekai nak bising mamuni nai centi pras harok tak bo optikai hasung nok sukni borok tak bo sung optikai niji watan yakrai salai malalayo nai di wa tan mane wa kalayang hai wa sunglai mane mukai besi udara wa goja wa bam wa hinjago ngai wa subu hinu ki borok ai bai nei besi goja abono soi lamaya aini bagui tabo hai joma mostok khayoi sung obdai salam jalayoi lama hemni hinei tibra sok rok khamjusa rok khayoi obdai para udala khatala khayoi sung ma salam jalaika wa sokoi lamaya jora para khai wa sok jalayo sung abo boktak siklai se bono soi se tani se bali matlang jalai nai yakrai khainai hinei tak basat sobai kya basat season sobai kya toi terkai lama hemang galaksi hinei optikai sung kosto mosto khayoi hei watan nai yakrai salam jalai nai mai tak watani phaiye sung yakrai salam ni hinei joma khalika nong nang wati toi phung mani video phung mandiya imada yakrai he seman salama yakrai kasamo buhingke obse toi turka siring loin payo ayin bagoi tak ar katal khani hini mangka saisung borok paina besalang jalai mateo wasur goja marok wabam goja marok optikai sung kosto mosto khayoi lama hemni ni tibra sarok tabo jingjal kalai jak tongpo bazar bai lam salmai 5 kilometer hai lam salo imge ijang atini MLA rok MDC rok no sagai bo koklar maya MLA bung hingkai Philip Kumar yang hinjago bono bat hain sakan sago bolok chairman rok saka hino bolok ro di pro doni sago kono David main bai chung optikai makhayo imge toi sahe lengjak jalai sung tabo optikai lelak jalai tongo dollo takubo chung nok video jesung man share khaidi je khai bungsung yakrai kaisa manne tikai nogo chung suadi kia imge warok bai khakai daroge hani chung mosri sisi mosri bai khana hinai tak chung mosri bai otai chirei chung obono yakrai khana hinai yakrai toi tor phaibo toi lom phungsung mosri kogoi thaya de mosri kengi thaya dikhayai khana hinai tiar khalai tongo nainai di bisijora watan he warok para mara sojalaga phurung mai sajaya phungote boroklai parani serok school logo thanani boho jingjal kalaio wati phaike wati bang toi tor mani bagoi bisijora kosto khayoi bo chung sarkar David maya imungai tamo sri lalayo obti thongkayo ki bolong hangna hogo ki thongkai kayo obti khayoi param borok joma khai parak khungtamai khungsa khai wan sogo chung tak lama salam jalai ni tiar ngai tongo imorok joto hainai dimoni jalai jak borok bangmani bagoi borok 25-30 jon khana to phungba odde borok phaya jung joma 100-150 poribar kana talangni tabo para kam khai tongo obti khayoi hong kailai
yakharai ni behe toi torpung kasu ge jati ton manno ini bahasong lai jeng obtikhai na hinai fara fara ngo jatongo khoi bolong hokoi tongo obta imo yakharai wasulai paikha daga khana bagoi o jang yaphang khai phaio ina diang jum khai phunui tongo jum khai camera bu bisi hamte ame jum khai nong phunui tongo e obtikhai takjeng khailai khalai fara fara phurung maise mani khai wa tanai wa ballai kosto mosto khai tamo khai bati toi somje bade khai khamanno hemanno thamanno thanglai songno rugi rok khaise doctor bhai trang mano onthok jalai obono songlai jeng jogal jalai tongo tabo sadungbo tungmani akati ongkha tinilai oni bagai kosto mosto khai o tolate wa surise ota kaise current tat bodini toi phekya tingha sugamon tingni banai nani hinai sirok jalai tabo obte khalai tongo sirok boi tingha chungai karmaya nai tingni khai khagai karak khai de samano yakharai toi torpung kasu yakhai khemano hinai wansuk jalai obte khalai tongo masri kujibai hayo wasuri tola kasagai tola tikhai kalaya tikhai khalai pirang jalai ni hinai nog ani channel no subscribe khai jang subscribe khai lari all notification roi lari dolok waini masamani hai ongka ani okobai kongno obte tola yakharai tola haboi wa saka kaise jeng hai maphilesio hey eu tola go toi pipe tongo toi pipe tikhai jeng sini khagoi me parman ani video esno hodol hambai jotono।